Vbe erha mwẹ ya ke obọ ẹre wa ru wẹ sẹ vberriọ, ne u na wa do ba ogie asẹn ni, a ru wẹ ẹre. No, no, no. Abeg, na just ignorance, you know, and foolishness, you know. So, lahọ, my sister, abeg. Wọn ma vbe rre ọkpa nẹ, ma vbe zẹ unu ọkpa nẹ. I vbe ladian vbe na. A zẹ unu ọkpa, danmwehọ Osawonamẹ. A zẹ unu ọkpa. Erha imẹ a ke obọ. Ẹdo, ovbi Ẹdo nọ, wẹ ke do ba ogie asẹn ni. Wẹ gha vbe emwa ni vbe mu esagiẹn ne ọ tuẹn wan. Omoregie sister, when e claim say epa kpai e brother, don call Ivie Nivie to come plead make e abeg make e delete her pictures from Ivie Nivie Facebook page. Una know say when Investor Enogie reveal this very girl picture come outside, a lot of Epa Akobẹ fans really use their picture, hey, take do yeye, like, hey. Before she come dey beg now make Ivie Nivie delete her picture for her page. Ivie don carry that girl picture go river o. E don do so many things with that girl picture. So the girl dey online to come open up to Ivie Nivie, make Ivie forgive her. Make we listen to them, and also make una help me subscribe to react to Aproko matters for more. Eh? Wa khae? Avbe family mwẹ, avbe ajo apologize. That's, I ma emwi ne u ta ye, I ma emwi ne u ta. I wẹ e picture ni ne u mu yọ ni, e picture ni lahọ. The picture nọ khin? E picture girl ni na. The picture girl nọ khin, explain ne ma understand ye lahọ. E picture girl ni, abu wẹ mu nene phone ye speaker. Ẹ wẹ rre speaker. E picture girl, aso ni mu ẹbọ yi. Lahọ. Ọni Osawonamẹ, ovbi wa gbọ ẹ. Ni na mu ẹbọ, e picture ghẹ ye ẹbọ. Okay. Ni de, ni mu ẹre. Mo vbe apologize to epa nẹ. I ma ẹbẹ lahọ. And the family ọghe vbe beg epa, you understand? Okay, family ọghe vbe beg epa. But the kind of family gha ye vbe ọ sẹ ovbi ọkhan ni na do ladian do a ta le nọ ma rẹn. Vbọ siẹ? Ẹkue, ẹkue, na just ignorance. Ọ ye vbe wọ gu imẹ guan na. Osawonamẹ, wọ gu imẹ guan na, wọ Austria ye, enọbọ Austria na khin. Wẹ nọ, wẹ nọ Osawonamẹ. Mẹ nọ, mẹ nọ, Ivie na mẹ. Wẹ nọ, and Austria wẹ ye. Ẹ o, vbe erha mwẹ ya ke obọ ẹre wa ru wẹ sẹ vberriọ, ne u na wa do ba ogie asẹn ni, a ru wẹ ẹre. No, no, no. Abeg, na just ignorance, you know, and foolishness, you know. So, lahọ, my sister, abeg. Wọn ma vbe rre ọkpa nẹ, ma vbe zẹ unu ọkpa nẹ. I vbe ladian vbe na. A zẹ unu ọkpa, danmwehọ Osawonamẹ. A zẹ unu ọkpa. Erha imẹ a ke obọ. Ẹdo, ovbi Ẹdo nọ, wẹ ke do ba ogie asẹn ni. Wẹ gha vbe emwa ni vbe mu esagiẹn ne ọ tuẹn wan. Wẹ ya wẹ dẹghẹ te ẹmwata ne ekhue mu esu. Don't do now, no get me dey shout for abeg. I no dey shout, I just dey ask question. Your eye reach am, vbe a gha mu esagiẹn ne ẹmwẹ. Wẹ a go do to ghe ni. A vbe wẹ gbọ ni. But you dey live now, you all dey shout, people go. I no dey shout, they no go understand, no worry. They no go understand, my sister. Come. But wẹ ghe ovbi Ẹdo, Akobẹ Ẹdo ya, u wa te egbe emwi na ni, emwi na ni gba. Ọ gba. Wẹ wẹ. I just, I no know say e go resolve to like that, you know. Me, I will all resolve it, I will abeg, you understand? It's your mom wey get me now. Eh? Me and my sister, abeg, abeg. Wẹ ne wa vbe rẹn mẹ, maybe wa vbe rẹn mwẹ, I ma rẹn vbene u ye vbe Austria. Austria wẹ ye, wẹ rẹn ghe ovbi Akobẹ mẹ khin. Wẹ ke do te emwi na ni yan vbe imẹ gbe, wẹ ma vbe ka ro ẹn nẹ wẹ Ivie na, Austria vbe ye irẹn ẹn. Erha na khin, I i ti ba egbe ogie asẹn na. Emwi ne ọ gba nọ a. Okay, u bẹghe ghi vbe live video nẹ. U bẹghe nẹ, I vbe live video. Osawonamẹ. Wẹ emwi nọ khin, I mwẹ problem with wẹ. Sokpan, unu ni ne uwẹ ya ta ni, my sister. Akobẹ ne ọvbokhan yo ya na, ọ wan mẹ ọ ya lovbiẹ vberriọ ni. U da suẹ nọ. U ma understand mwẹ. So, erha imẹ, mẹ a ka mudia khẹ erha imẹ nẹ, rhunmwuda mẹ khian sẹtin ru emwi ivbi iyeke ẹre. Enọ ivbi ta, tama imẹ, ẹ mẹ khian ya ru emwi. U ma understand. Rhunmwuda ghe wẹ na kiọkiọ, mẹ ma de te uwẹ wan yọ. A te wan yọ vbe Austria, I ma te winna vbe Austria. Mẹ ma de te uwẹ mwẹ winna. De Germany u ye nẹ, I wẹ wa winna vbe odọ ghe to a single mother khin. Austria wẹ, ẹ ghe ta wa winna mwa. Uwẹ ma, vbe ọ ghi wa si ọnii ye uwẹ gbona do a ta lẹ tata toto. Wẹ winna. I dey work now, why not? I dey work. Uwinna wẹ na wa ti ladian do a ta lẹ emwi ne a wẹ ma sẹ. Iye Osanobua. Ọ wẹ ke iye mwẹ. Agbọn ne ọ ghẹ emwi, ọ ya kpitan, ọ wẹ emwi mwẹ. Ọ wẹ emwi ne a wẹ ọmwa sẹ, ọ wa ta, ọ wa mu ẹbọ gbọnmwa. Ọ wa wẹ, ọ wẹ, I wẹ, I gha ya gie ẹmwẹ uhunmwu. Emwi ne a wẹ ọmwa sẹ, emwi mwẹ a ta, a ru uwẹ sẹ. Sawọna mẹ. I, evba mọ ka gu mwẹ guan nẹghẹ dẹdẹ ne uwẹ dẹdẹ ta na vbe iye mwẹ koyọ. Kọ, imẹ ghi gha rẹn si, ighe Osadia ye ta wẹ Austria wẹ ye na wẹ, Austria ye. I, Austria wẹ wa ye wẹ na wa siti do do ze ni. Ẹghẹ wẹ a ya vbe iwinna vbe 24 hours. Wẹ na do ze, u na do a ta lẹ emwi ne u ma rẹn vbe live, u na do a ta lẹ tata toto. U khian vbe gu ta yọ ọmwa egbe. U na wa ko bẹdẹ ohia. Iye Osanobua, u da suẹn ne ọvbokhan yọ wan mẹ ya lovbiẹ. I swear o. Ẹ ya vbe obọ yọ. Ọ ma, ya ka gu erha mwẹ guan ne emwi mẹ tama imẹ. Ẹmwẹ a ya ru emwi gha ko bẹdẹ erha mwẹ, ma san. Ọ, uwẹ mọ do vbe odọ o. Baba yo o, koyọ o. Ọ fi gbe oko mu. A ma wẹ ne ọvbokhan ẹre wa kọn gaigai. Ẹ sokpan ne ọ miẹn awa vbe ya gue. De uwẹ i wa wọn kankan nẹ o, u na wẹ wa khin gbe ye na, u ma i miẹn ikọkpa deghe. A vbe rẹn nian wẹ vbene uwa vbe tie ọmọ zuọ ni uwẹ ivie. Ya ghe ne iran wẹ wa vbe mu, ne iran mu khian nẹ, ne a wẹ iran ya fọ gie odọ wẹ, e gie ọkpa nọ rre Austria. Ọ na do a na wẹ Osanobua mẹ ne ivie. Mẹ yu imẹ ya tale tale vbe ọnii. Dede wẹ wẹ ya tie ọmọ zuọ ne uwẹ, ivie o, ivie o, uwa mwẹ ohu ivie, ebọ ọkpa, ọtuẹn ne kherhe, ọtuẹn ne ọdiọn, ọ wa hu ivie o, u ya mu picture mwẹ, u do mu ẹmwẹ ye, u send ẹre gie ọmọ zuọ. Mẹ gbe okhuo. Akobẹdo hia dọga. Wẹ wa ma mu uwẹ, ma mu uwẹ Osa wẹ na mẹ. Ne Osa ma ru na, ne Osa ru ni, wẹ na do call vbe platform mẹ wẹ ni la wowo. Ẹbọ ni, ni viọ picture wẹ, ni viọ ye, ni viọ ẹre. Ọ vbe TikTok ya ghi rẹn ya, iran wa duẹtẹ, wẹ inu emwa ne ọ duẹtẹ TikTok. Eo, ọvbokhan o, ọvbokhan gha rre emwi iyokpan, ọ gha ghi sẹghẹ, ẹ ghi miẹn ugue ya a guẹ o. Gọe nian, etale, tale, tale, unu a lalo unu a bẹ. A rẹn ghe live video ghi ma vbe ma wẹ live video gbe depression wa ni bun. But ma, a te mẹ, mẹ rẹn depression vbe Austria. I ma wa winna vbe Austria. Wẹ ke imẹ ma ne winna vbe Austria, ọ lọghọ. Osanobua ne evba. Ẹ o, wẹ ma winna. U na wẹ tale, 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 na tale. U na wẹ a wa vbe do kọ. Ne u do te emwi ne u ma rẹn. Evbiẹ. A wẹ wa sẹ ọmwa, a mu esagiẹn wẹ ne ovbi iyuẹ, ra ovbi evba ghe nọ. A mu esagiẹn osikpa lọ ne ẹmwẹ. Vbene uwẹ ya ta, uwa i wa mu esagiẹn osikpa lọ, wọn ghẹ wẹ, wọn ghẹ atalakpa nẹ. Uwa i wa sẹ uwa na sọ peace. Ewu, obo ya la. Ọmọ sẹ udanmwẹ nian, Osa wẹ na mẹ ne ọ vbe tie, a do tie na, ọ wẹ ne I mu picture irẹn ye ẹbọ mwẹ. Wẹ ghe picture uwẹ, wẹ ma rẹn ne picture uwẹ a ra wẹ ẹbọ. Ẹ wẹ na ta lẹ tata to na te na wẹ ma sẹ. I wẹ te imẹ do gie. Imẹ do gie. Ikhunde, iye. So wẹ mu ẹbọ wẹ na to ghe. Ọ wẹ ọmwa ne ọ wẹ ẹbọ ne ẹmwẹ irẹn to, emwi irẹn gha wi, emwi ya wewe. E video ni, I wa mu e TikTok, ya ghe emwa ne ọ do ẹtẹ si. Osanobua, iran wa vbe do ẹtẹ, iran wa vbe picture wẹ yọ gae. Eo, okhọ mẹ na hu. Okhọ mẹ na hu. Wẹ ne ọ wo okhọ. Rhie obọ ye ughọ mwẹ. A wẹ, emwi dan. Wa vbe wẹ irẹn vbe odaro. Emwi dan tọ ye dan khian. Emwi ne ọ ma emwi esi wa vbe wẹ irẹn vbe odaro, ehia vbe odaro ya dia ke dadọghẹ, a na wẹ ne dadọghẹ vbe obọ ye okhuo rre, rhunmwuda wẹ a miẹn nẹ mwẹ re. U gha ru emwi esi wa miẹn vbe odaro, u gha ru emwi nọ, u gha ru emwi dan, u miẹn ya vbe odaro. Akhua vbe unu na, ẹmwẹ ne ọ kpọlọ sẹ, irẹn ghe ọ gha kpọlọ ni, ọ ne ọ winna. Ugba ruẹ, ne uwa be irẹn, ne uwa move irẹn vbene iran ni zẹ ebo gha re. Sokpan, wẹ ọ yan akhua vbe unu, wẹ ọ sẹtin control ẹre. Akhua vbe unu nọkhua. Abo bẹlẹ unu vbe ẹdẹrriọ, pa, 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 I na wẹ Osanobua, I na wẹ ọna, wẹ, wẹ, wẹ. Ẹ i na ka tie ẹbọ, I na wẹ ne u ta na gha ẹmwata, I na wa ọghe ama ye ke wa ma. I na wẹ ọghe nọ. I na wẹ, ah. I na wa khua khua khokho ekhue yọ. I na wẹ igba tie ole ma, igba ọghe oso. Wẹ ni a gha sobọ ye egbe. A ma fi ekpa vbe egbe wẹ. Ọvbokogbe ya ghe ọvbokogbe. A ghi ẹdẹ na gha sisi ẹvbo ọvbokogbe o. Okogbe yọ na o, ọvbokogbe o. Osa wọ na mẹ ne ovbi uwa gbọ iwe ne ugbe yọ na. Iwe ne ugbe o. Ẹdẹ iku ne ovbi ọya ra viẹ, ne ovbi ọya ra viẹ, ẹdẹ iku ne ovbi ọya ra viẹ, ne ovbi ọya ra viẹ. A wẹ ghẹ i to ghe, ọ wẹ irẹn ghi rẹn mwẹ. A wẹ ghẹ ghi te emwi na wẹ ma sẹ, ọ wẹ irẹn ghi rẹn ẹdẹ iku ne ovbi ọya ra viẹ, ne ovbi ọya ra viẹ. Ẹdẹ iku ovbi ọya ra viẹ. Ẹdẹ iku ovbi ọya ra viẹ. Ugbe sa wọ na mẹ. Eke ne u ya de yi na, ọ sẹ na kpe iwan na ban. Akobẹ ne ọvbokhan ye oya na, ọ wan mẹ, ọ ya lovbiẹ vbe ivbiọ ni. Wa ya oghe, wa ya oghe okpavbarre. Da emwi hia ne uwẹ do ta nian, aro ẹre ma suẹn, ọ ma sunu vbe ivbiọ ni ne u ya talọ ẹe. U bẹghe wẹ ẹbọ ya na tie ruẹn nian, u ye egbe hẹ ya, iyẹ. Wa wa tota, ẹbọ wa tota ghẹ, wa wa ye obọ eva vbe owa eva ya gualọ ẹbọ ya silẹ ẹbọ ye owa, silẹ ẹbọ gie emọ, emọ ne ọ ma ọkpa ma rẹn eva. Wa wa silẹ ẹbọ gie egbe uwa, ghẹ ọre nian gha sobọ ye egbe. Eghare a sobọ ye egbe o. I na wẹ Olokun ne ọba, I na ọba na mẹ ne ọ sẹ ne ọ rre uke, I na wẹ, dọgbin igbinna na mẹ. Igbinna khọkhọ vbe otiku ne ọ rre evba mwẹ egbe, dọgbin igbinna na ne eke o. Edadi eke vbe ne I ya yo, dọgbin igbinna na ne erha mwẹ, iran na wẹ, I ọmọ. Kemwikemwi ne u rhirhi nọ ẹn, I ma wẹ nuẹn. Ẹ nian ghe ya tue kua yayaya. Ọ yaya kua vbene a gha mẹ bẹ. Amẹba a gha tie rre ọgha u ja, ja, ja. Ulule ja, ja, ulule, ge, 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 ge. Ulule ja, ja, ulule, ge, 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 ge. Ọnii a ye lala kpo kuku, a ye lala kpo kuku. Mẹ uwa wẹ, uwa te wa ye lala kpo kuku. Ne ọ wẹ emwi dan, ne ọ te emwi na wẹ ma sẹ, ne ọ te emwi ne ọ ma sunu, ne ọ ba ọmwa gia siẹn, te a ye lala kpo kuku ye ya wọn. Ya ghe ọre nian, a ye lala zẹ, ọ zẹ ẹbọ ọkpa yan, iran zẹ ọmọ zuọ, ighẹ Osamẹ ne ovbi Ikọti, iran zẹ abolo. Egomi ma kpa iwa nọ, gomi ma kpa shẹshẹ irẹn di. Iran zẹ aboi, ọ khian aboi, aboi, sokoma aboi. Iran zẹ egomi ma kpa. Vbene uwẹ wa rre evba ni nian, ọdafẹn wẹ ni ọ wa vbiẹ obọ vbiẹ owẹ Osanobua. Ọvbokhan irẹn na to ghe egbe, iye emwi ne ọ ma dẹ sunu. I wa eso ya sha, vbene uwẹ ya fọ ye emwi na ni, ya ghe ọre nian. Ọmọ zuọ na wa zua, ena wa tie justice for Ogbomiki. Ọmọ ẹgie, ọmọ ẹgie ne ovbi wa gbọe. I na ladian, I na tama ẹbọ ọkpa yan ne ọ lele emwi iran dia agbọn. I na tama asọn, I na tama uhunmwu okpia, uhunmwu okhuo. E live video na na vbe wẹ. Wẹ mi a gha wẹ mi wa ọghe ti ku. Ẹ ya vbe obọ yọ, I know where I came from. Ọmọ ẹgẹ ne ovbi wa gbọ, I na wẹ. Evba vbe na vbe ta, ọ wẹ do ma ladian. Do gbinna ye ẹmwẹ na, ne u do si mwẹ oseghe ne irẹn, ne u do kha ne unu irẹn. Ọ wẹ wa lẹ emwi gbe wa. Ẹ na vbe wẹ, I na vbe tama ẹbọ ọkpa yan, I na wẹ vbe ọ khian gha ye. I na wẹ gbe ọkhọ ẹmwẹ emwi ne u ye odọ. I na wẹ te iye mwẹ khian khu ọkpukpu, efiki ne iye mwẹ. I na wẹ vbe ọ khian gha ye. Ọmọ ẹgẹ vbe na I wa guan na. Ọmọ ẹgẹ ne ovbi wa gbọ. Mẹ ọ i do tama wẹ, emwi ne u ye, evbu kherhe, uvẹn kherhe. U lẹ emwi gbe wa wa wa. Ugbinna igbinna na nẹ, ọmọ ẹgẹ. Da vbe agbọn vbe avbe, wa miẹn obọ miẹn owẹ ya vbe agbọn vbe avbe. U vbe agbọn, u na kpọnmwẹ evba mwẹ ẹse, vbe ẹse ya ne ọ ru nuẹn. U ga vbe na ga, ẹrinmwi ne u vbe ye na, u na vbe do kpọnmwẹ ẹse, u na do khakha, u na do zẹ ne unu ẹnrẹn. U gia siẹn, ne u vbiẹ evba, ne ọ ma rẹn vbene uwẹ ya re, vbene u ya dae, ọ vbe ru ebo ọ ma vbe wan na vbe aguẹdẹ. Igho sa wọ na mẹ. U gia siẹn ne ọ te wẹ ne irẹn do ba evba mwẹ re, u na do siẹn ne evba mwẹ. Ọmọ ẹgẹ ne ovbi wa gbọe, vbe ẹtin ẹbọ ọkpa yan ẹre ne ọ lele emwi iran dia agbọn, vbe ẹtin ọba na mẹ ne ọ sẹ ne ọ rre oke, vbe ẹtin olokun ne ọba, ẹtin enikaro, ẹtin uhunmwu okpia uhunmwu okhuo. Vbe ẹtin Sango ne ẹbọ wẹ, ẹtin ọmila ne ukpe tuọ yọ. Ẹtin osigidi ogiọbo, sigidi ba, sigidi ba, sigidi ba, sigidi ba. U lẹ emwi gbe wa wa wa. Ọmọ ne ọmọ vbe iye biẹ nuẹn do wọ gele yan ọmọ ni. Ọmọ ni ghi fian wu. Ọmọ ni, ọ gha vbe oghọghọ nuẹn vbe eke ne ovbi a ye. Sokpan ọmọ vbe iye ne ọ rrọọ sunu, wa tie lele egbe, u ma na tie lele egbe nẹ vbe a kha ẹvbo. Ne a ghi wa ye na, u te kpẹ kpilo nẹ. Vbe a tie ẹre ighẹ ẹgbẹ ẹrinmwi. Iye mwẹ te ya san gbe uwẹ nẹ vbe odọ. Eviki ne iye mwẹ, ọ gha si vbe obọ la owa o. Ọ gha sa amẹ nuẹn wọn, ọ amẹ ne ọ de wa gbe uẹ kẹdẹ ọ gha de nian. Eviki ne iye mwẹ, since uwẹ do khakha na nẹ. Ọmọ ẹgẹ, ọna, wa oghe saga na khian, ọna saga. This is to show you guys, wa ne wa tie emwi ya, wa tie emwi khuaro. Wẹ, ẹbọ winna, ẹrinmwi vbe rrọọ. You see the way I ghi invoke a spirit ọmọ ẹgẹ, I invoked his spirit. Vbe I gha rre live video na, evba vbe na vbe invoke spirit ọghẹ. You see the way vbene ọ gele ya ladian ẹn, ọ na do kha unu erha mwẹ akobẹ, ọ na do sin oghe na, ọ na do mu ẹn yan uhunmwu rre. Ọ na mu oghe na, ugia siẹn na, ọ na mu ẹn yan uhunmwu rre, ọ na mu ye uhunmwu oghe ẹn ya fẹfẹfẹ, kene iran sẹ, kene iran rran mwẹ. Ọmọ ẹgẹ, u lẹ ẹrinmwi vbe wa o. Da vbe agbọn vbe avbe, wa miẹn obọ miẹn owẹ ya vbe agbọn vbe avbe. Vbene I ta ẹre ọ ye o. Ne ogun kha ẹre ọ sẹ vbe egbe ma tọn, akhua akhua, oghogho ikhuo yọ. Juju no dey work, Albert ne u ho wa gbọn. Ne u sun wu ni ne ọ gba wa gbuẹ vbene ọ gbuẹ na, ne ọ na gbele emọ yua o. Juju no dey work, u bẹghe juju nia. Nothing like spirit, u bẹghe ẹrinmwi nia, ọ na do kha unu nuẹn. Rhunmwuda egbe ma ọkhọ vbe eke ne ọ ye vbe odọ. I na vbe Vicky ne iye mwẹ na ẹgiẹgiẹ na wa ye uwẹnmwẹ pianpian, uwẹnmwẹ ọtọ. Pianpian, a gie egbe dẹ egbe ọkhọ vbe eke ne ọ ye vbe odọ. Ene ọ ma na do igbinna ye mwẹ na. Ne wa vbe otọ na, I na wẹ ọ viọ ọ de yi. Obi Cubana, ẹ te imẹ da la owa ban, imẹ ban ne uwa vbe iye mwẹ. Ọ zẹ na wẹ ne I do gie ọmọ zuọ ne uwa gu mwẹ gie ọghe ekiọkiọ odọ. Mẹ ghi ru ne Osagie na vbe break. Osagie ye wẹ Austria. Ne ọ rre Austria na, wẹ Austria nọ, ọ nene ọmwa na ye na. Iyo, Osanobua, wẹ ẹvbo ne ọ ye vbe Austria na la wowo. Ẹvbo ne ọ ye vbe Austria yo ni ruẹn, e Linz ọ ye o, e Vienna ye o, e Graz ọ ye o, Innsbruck ọ ghi ye vbe odọ. Wa gu mwẹ. E Salzburg ọ ye o, ne I miẹn eke na ka obọ na rẹn. Ne emwa hia ni vbe Salzburg, okpia i vbe Salzburg, okpia i vbe city, e city ne ọ ye Vienna nọ, ehia lẹ nẹ. Ehia lẹ nẹ wẹ ọhọn ghe dan ẹre nọ. Obi Cubana, wa ma vbe agbọn. I love you too. You see your life? Emwa vbe nọkhua wẹ, u see you, u see you nia, u see you. Emwi khare o, emwi khare, emwi khare o. Ne ọ ba erha mwẹ oghe hia, wa gha wevbe egbe ta rre, wa gha wevbe egbe vbe ta rre, wa gha wevbe egbe vbe ta rre. Emwi khare o, emwi khare, emwi khare o, ne ọ gua ko bẹ wẹ ghian ya. Eya gha do ye unu ẹmwẹ otọ, eya gha ye unu ẹmwẹ otọ. Emwi khare o, emwi khare, emwi khare o, ne ọ ba ko bẹ ne erha mwẹ oghe. Eya gha wevbe egbe do ta ẹmwata, eya gha wevbe egbe vbe do ta ẹmwata. Ya ghe ọre nian. Ẹrinmwi ma miẹn, ẹrinmwi rhie uma vbe odọ nii. A na wẹ ọmọ ẹgiẹgiẹ okpia na ru unu egbe vbe agbọn. Ẹgiẹgiẹ a si vbe oseghe na nẹ. Ugiase na bọ ẹre na ẹgiẹgiẹ. Ya rre ẹyọn uhunmwu. Inu ma na wẹ gba egbe ẹrinmwi na ẹkhọ. Ẹrinmwi na lo mi. Ọmọ egie na kpaegbe. Eo, emwa vbe ghi tie ọwọ ọmọ egie. Ẹko balọ, ọ ya tẹ mwẹ ni, ọwọ ọmọ egie. U ma na do, u ma na kpaegbe vbe eke ne u ye. Egbe ẹrinmwi ni, ẹfu wẹ vbe. U ma na do si vbe oseghe na. Rẹn ru nuẹn. Ọmọ egie na gele kpaegbe, a zẹkpẹ wa wẹ miẹn ẹrinmwi. Ẹrinmwi wa rrọọ. Ẹrinmwi wa rrọọ nẹ. Ma na gbọ edo fo vbe avan. Ẹrinmwi ọ ghi yan asọn. Ọmọ egie na gele kpaegbe, ọ na wẹ o. Okpia na ru ne irẹn vbe agbọn. Irẹn sẹtin gbe ye ẹse. Ọ na wẹ vbene irẹn ga emwi vbe agbọn, emwi irẹn vbe ga emwi vbe ẹrinmwi. Ọmọ egie na gele do ye egbe ima. Ọmọ egie, I wẹ ẹrinmwi ne u ye, evbu kherhe, ovun kherhe. Evbu na, unu ne I ya tama wẹ wẹ giẹgiẹ, ne emwa vbe ya tama wẹ unu kpaegbe vbe eke ne u vbe ya ye. U na gele kpaegbe, unu na vbe ya tama wẹ na wẹ egbe a khọ wẹ vbe ẹrinmwi ne u ye. Da vbe agbọn vbe avbe, wa miẹn obọ miẹn owẹ ya vbe agbọn vbe avbe, u lẹ ẹrinmwi wẹ wa wa wa. Ọmọ ni ne ọmọ vbe iye ne u dan biẹ nuẹn ni, ọ gha wẹ, ọ dia agbọn ya. A fi eni ẹvbo vbe ya khian dia agbọn ya. Sokpan, ẹ ọ wẹ, ọmọ vbe iya mu ẹko ni ko rre, ọmọ ni a fian wu ye ọmọ vbe iya o. Ugbe! Ọdamwa ne uwa gbe kan, ovbi ẹre na gha gbe kan, wa gbe kan. E musician bun vbe Ẹdo nii, ne a mu emwi iran ladian social media do saga iran. A i miẹn one person ne ọ khian vbe ye fake account ya gbinna ne iran. Sokpan, a yan mwẹ iran vbe ọkpẹ, ọghe ogbodu, ugha nọ. Ọghe evba mwẹ iran kobẹ, ugha nọ. is loved by all. Is loved by the witches and wizards all over the globe. A ya mwẹ ya mwẹ ọkpẹ o, a ya mwẹ ya mwẹ ọkpẹ o, a ya mwẹ ya mwẹ ọkpẹ. I wa ghe ogbodu gha nọ. E musician bu nọ si wan vbe Ẹdo, e musician bu nọ si wan vbe Ẹdo, e musician bu nọ si wan vbe Ẹdo. Sokpan ọ gha ke obẹ ugha nọ. Ugha nọ, ugha nọ. Agbọn ya wẹ emwi nọ sẹ ọ gha ke obẹ na. Ọ ghe evba mwẹ nọ titi o, gha agbọn ya wẹ emwi nọ sẹ ọ ghe evba mwẹ gha ke obẹ o. Ọ ghe evba mwẹ nọ titi. I wa ghe daddy eke nọ titi na. Ọ ghi nọ titi. Ọ ghe nọ titi o. Ọ ghe nọ titi. Ọ ma biẹ kẹkan. Emwa ma ya Zera for no reason. A ma ya Zera wẹ te ima gualọ evbare vbe obọ ẹre, te ima wẹ nọ do, ọ ma na vbiẹ ne ima ne ima ya Zera, ima ya Zera because I love him with all my heart. Eo, Jesu nọ bu. Ọ ma ghi gie Jesu nọ bu. Eghian mwamwa igbe, iran mwamwa imu. Ọ ma ghi gba ne iran bu yi nọ bu. Oghọghọ ma ghi ye, iwe oghọghọ ma ghi ye, oghọghọ ma ghi ye, Osanobua gbe ima we. Ivbi akobẹ ni vbe owa kevbe ni vbe isi, iwe oghọghọ ma ghi ye, oghọghọ ma ghi ye o, oghọghọ ma ghi ye. Unu ne ọ ta yo ya vbe ta vbe nẹ o. Iyare, iyare nọ. Iyare wẹ kpẹn, iyare wẹ ne evba mwẹ. Vbene evba le ẹmwẹ ne ọmọ, ivbi ọmọ vbe le ẹmwẹ ne evba. Daddy. Okpia ghi nọ okhuo nọ, ne ọ wẹ ne irẹn ba ọghe, ne ọ wẹ ne irẹn do vbia ruẹ ni wa, ne ọ ma rẹn ẹghẹ ne u ya sẹ usẹ, ne ọ do bẹghe ẹghẹ ne Osanobua kẹkẹ vbe enikaro vbe ẹbọ ọkpa yan ya gbe wẹ rue. Ọ na wẹ ne irẹn do wẹ gbegbegbe, ivbabọ gha fi ẹkun lele hia, uhunmwu ọ gha to gbe iran hia, uhunmwu imẹ ne ovbi ọ gha to gbe iran, uhunmwu okpia mwẹ okhuo ọ gha to gbe iran, okpia ghi nọ okhuo ghi nọ, ne ọ ghi wẹ ẹmwẹ wẹ ne uhunmwu ya gha to gbe egbe ma vbe vbiọ ni. Ne I wẹ, ọghe na tua gbe, vbe a tie ọghe Oracle na yi, irẹn ọ wa miẹn igho sẹ, ọghe tua gbe, irẹn lovers ọghe bun gbe, emọ ne ọ ya Zera bun gbe, wẹ ivbi eke, ne wa ye eke, daddy eke ya Zera, ne daddy eke ma vbe rẹn, ọ ma rẹn yan. Ugbosi ma vbe rẹn ẹghẹ ọmwa na ye irẹn Zera, but irẹn wa ya Zera. Akobẹ ne evba mwẹ, uwẹ ma akobẹ ne evba mwẹ, uwẹ ma akobẹ ne I ya ghagha, uwẹ ma akobẹ ne evba mwẹ, uwẹ ma. U ma vbe aghọmwa, vbene u suẹ, u ma vbe aghọmwa, ọmwa ne ọ wẹ ne irẹn vbe wẹ etọ gha sunu, ẹdẹ ne ẹvbo ero wa. Erha mwẹ ya si wan, ọ wẹ ima vbe aghọmwa, ọmwa ghẹ vbe aghọmwẹ o. Ọmwa ne ọ rẹn emwi ne ọ mọ khin ne ọmwa la, ọ ghẹ vbe ayọn mọ. Eo, ihuan wẹ ma de fua. Ọ si ẹre ne ivbi Ẹdo na love wẹ. Ihun wẹ, ọmwa te a mu ohu, ọ na te mu agege ghe odukhun ne ọ ya fian mwẹ o. Ọ gha, a wa vbe iwan wẹ, ọ na wa danmwẹ iwan wẹ. Agege ni ọ wa mu ẹre sotọ. Eo, uhunmwu ne ọ ma ru khin, uhunmwu ne ọ ma, ọ na vbe ma wẹ, u wo okpia wo okhuo, ọ na vbe ma wẹ, u gualọ emwi dandan okpia, u gualọ ọdakhuo, u vbe gualọ emwi dandan emwa hia ne ọ vbe kpẹgiọ vbe ma ba vbe Ẹdo, u gualọ vbe dan iran, u gualọ emwi dandan iran. Sokpan, okpia ghi nọ, okhuo ghi nọ, ne ọ ghi kpẹgiọ vbe ma ba nẹ vbe Ẹdo ni, Ne ọ ghi lẹ ye ototo ukhọ, ne ọ ghi ya tie wẹ wa wa ka obọ wẹ, ọnii wa ma ne ọ ghi gie vbe iyeke. Ah! Asidigiẹn ọ gha si ọmwa ni digiẹn. Ẹgiẹn ne ọ do kpọ gha deghe iyeke, imọto ghẹ gha la reverse. Vbene imọto eso la reverse na. Rhunmwuda Akobẹ, avbe Akobẹ, I want to bring Akobẹ down. I want to bring Akobẹ down. Avbe imọto uwa eso ẹre la reverse, wa ma ye ẹwẹ. I. Wa ma ye ẹwẹ. Ọmwa ne uwa mu ẹbọ gbe ne uwa wẹ ne uwa sikẹ otọ, ọ meet up. Wa ma rẹn wẹ Osa, ẹre ọ wẹ ẹre nẹ. Wa ma zẹ obọ, Oludo, Oludo ye o. Wa gele zẹ erha mwẹ obọ o, Oludo ye. Wa ghi gele zẹ Akobẹ obọ o, Oludo. Gele zẹ obọ o, Oludo ye o. Oludo ye, Oludo ye, Oludo ko. Daddy, iwan wẹ de fua. Wẹ ne ọ te wo oghọ, wẹ ne ọ wa bẹghe ẹki na ne ọ wa, emwi hia na ne ọ sunu na, vbene ọ do ya de ẹgiẹgiẹ vbe obọ ye oghọ rre, keke oghọ ima. De te evba mwẹ Akobẹ, ọmwa ne ọ gele wo oghọ nọ, enikaro viọ obọ ye eke ne iran ya gbinna nẹ vbe nana. Ọ vbe ma nẹ wẹ, eni ne avbe emwa ni ma meet up, emwa ni mọtọ ghẹ la reverse ni, eni ne iran tie oghian rẹn, ẹre ọ ghẹ vbe owiẹ, ẹre ọ ghẹ vbe avan. Ne uwẹ gbe, ọ ma wu, ne u le erhunmwu ne uwẹ gie candle yọ uhunmwu, ne ọ ku ede, ọ ye ẹbu khian, ọ ye meet up, wẹ ne ọ le erhunmwu yọ uhunmwu, wẹ ne ọ de, ne ọ de, uwẹ i do sila kankan. I wẹ ne u zẹ Akobẹ ne erha mwẹ obọ, Oludo ye o. Wa ghi gele zẹ Akobẹ obọ o, Oludo ko. Avbe musician eso, emwi na na wa suẹn, wa na te ho ghe emwi ọ gha ye, wa ma ghẹ emwi ne ọ titi, emwi ne ọ fifiẹ, ẹdẹ egbe, ẹ yi ikpia. Avbe emwa ni wa ho owa na, ẹ yi ikpia. Wa ya na ghọghọ, wa eso vba o, ne ọ winna kha kha. Wa na ghọghọ, ọnii ọ ma nẹ, ọnii ọ ma nẹ, iyivbi, iyivbi. Wa na ye phone ya tie egbe. Hello? Wẹ mẹ emwi ne iran wọ sunu social media. Ya ghe, ne ọ winna music oracle, ne ọ winna Akobẹ ghian. Ya ghe ghian, emwi kiri, ọ gugu ba ẹhọn, ọ wẹ o, wẹ mẹ mu obọ ghe social media, ọ wẹ gu mwẹ send, gu mwẹ send ẹguẹ. E platform ivẹ na ya la ọ, la emwa na, wẹ wa vbe Facebook, wa miẹn ya. Ọ wẹ ẹmwata. Ọ wẹ, wẹ a wa bẹghe nẹ, wẹ gbe tie mẹ, ọ wẹ ọ ma, ọ ma, gu mwẹ zẹgiẹ ya ghẹ. Ọ wa ghẹ nẹ, e musicians mẹ kha na o, a mẹ musicians, avbe musicians, ne ọ wẹ iran wẹ, ne iran gbe ọviẹn evba mwẹ Akobẹ. Ọ wa ghẹ ne ọ gbe mu phone. Ẹmwata gele nọ o, ọnii ọ ma nẹ. A market. Gọe, ọ wa dee. Emi, one more time wa, another musician vbe do ni. Vbene a ya mu uwa ladian social media, e proof. A vbe ba wa gia sẹ e proof. Wa gele, wa wẹ, wa gele, e funny gele la wa gbe. Wa do bẹghe wẹ. Amẹ gbe ukpa fẹ ghi ba gha ghọghọ. Iba ma rẹn ọ gha sẹ egbe ọgiọmwa, ọna iwan ni khian do so ma wa o, ni khian do so ne uwa. Ọ rhirhi sẹ uwa egbe ban, wa eso vbọ. Avbe uwa ne musician ni wa vbe do ni. Wa eso ni, Albert wa post uwa, wa gie kua kua kua. Avbe ibiẹka na miẹn ma ka mu ruẹn. Uwa sẹ uhunmwu. Albert ne ọ ghi ọba, ọ ghi tian wa, wa wẹ te agbọn fo. Ọ gha de ye uwa uhunmwu nẹ. Ovbi ẹghẹ kherhe nọ, ọ gha de ye uwa uhunmwu, iwinna do so ne uwa. Amẹgbukpa fẹ ghi ba gha ghọghọ, iba ma rẹn ọ gha sẹ egbe ọgie ọmwa dọvbe. A miẹn ne miẹn gha gbọn ya ẹko miẹn dọkpa, u yevbe o, ọzuọgie ne ọ ka miẹn. U yevbe o, yevbe ghọse. Wa ghi yevbe, wa yevbe, avbe emwa, avbe ọkpẹgiọn ni gbe ọva ko bẹ o. Ọse wẹ gha rre ọlọghọ ọmwa la wa o, wa ghẹ giọ egbe. Ẹ ma fo ne ẹmwẹ akhuẹ khian ye hẹ. Avbe musicians ni mọtọ ghe iran live verse nẹ. Ne iran fail nẹ vbe class. Iran do a gualọ wẹ ta fian, iran do a ta wẹ ta fian, iran ma kevbe. Wa ya te aghọghọ vbe owa, uwa a sẹ uhunmwu, uhunmwu ne ẹrọ la ẹre. Ọ i kan mwẹ. A gu mwẹ kpe iwinna na. Congratulations to Great Daddy AK. Oya na. Eo. Do gbinna igbinna na mẹ. Do gbinna igbinna na mẹ o. Igbinna ọkhọkhọ vbe otiku ne ọ rhan mwẹ egbe o. Do gbinna igbinna na mẹ o. We no accept the apology o, God forbid. We reject that apology. Apology. Ọ gha rọnmwẹ. Amẹ ẹbọ. Evba ni iran na rẹn wẹ iran gbe egbe ye ẹse o. No peace for the wicked. Kesi iran ya, egbe na wẹ iran ya. Evba ni iran na rẹn wẹ iran gbe egbe ye ẹse o. Te egbe wọ o. We are cooking. Alẹ ye uwa uhunmwu ne ọ gare, uwa sẹ uhunmwu. Ya wa bẹghe evba mwẹ. I ma rẹn okiekie ne I wa mu ye uwu ẹko, ne I wa dada mu khian vbe ukpẹko. I ghi miẹn Austria. I te mwẹ mwẹ. I te mwẹ mwẹ. Evba mwẹ vbe zẹ si, ọ vbe mu microphone, ọ vbe mu ye ọmọ ne ọ muda mwẹ. I ma, imẹ na wa go, I na tie, "Daddy AK, Daddy AK, Daddy." I ji vbe na wẹ Osanobua. I too go love this man, I swear. Jesus. Ya dia agbọn vbe avbe, ya wa tọ si wẹ ẹse, da vbe agbọn vbe avbe. Evba mwẹ ya kobọ khian bi mẹ. Yo khian wa biẹ kia biẹ mwẹ. I be ambassador o. Ọna o, ọna o. Ọna o, ọna o. Eo. Emwa ni gha rre party vbe ẹdẹrriọ. Iran wẹ, eso, Osanobua, na there for those people really love me. Ivie, Ivie, ah, Osanobua deba wa. Iran wa bu iran de, Ivie, ghe ra. Wa i wẹ ra ẹ. Wa wẹ ra ẹ na. Wa wa vbe ọghọ gbọn a. Wa mu ẹyẹ kọ a. Ivie ghe ra ẹ na wẹ ma gu mwẹ mu ye ẹko. De te ọ gu mwẹ wa mu ye uwu ẹko mwẹ nian. Iran wẹ iye mwẹ, ivie. I na wẹ everybody they saw the happiness. Ọ gha rọ mwẹ ko. Kai! Ivie erha na ghi ghe erha, I na wẹ ghe erha mwẹ kpe ya vbe obọ yọ. Frankie, but mẹ ne ọ miẹn fi otọ re. A odẹ egbe gba nuan, e Frank Ọmọzuọ. Albert ne ovbi ọba zẹ ne usun. Eo. Osa wa na mẹ ne ovbi wa gba. U ma dẹrẹ egbe, u ma dẹrẹ egbe da baba fian ma. Eh? Iko ne ọ vbe ukpọn ne ọ fua, ẹ ne ọvbokhan sa miẹn ya ye pian ye ẹsẹ. Eo. Afianma ma ghi gie uwa ya miẹn ọvbehe o. Ghege, ghete, ghese, ese ne ọ vbe uwa gbe kherhe, owọnwọn ne ọ miẹn avbe ọbo. Ẹdaba mwa afianma o. E Frank, u dẹrẹ egbe, wẹ daba mwa afianma o. Wa e o, Albert, u daba mwa afianma. Owọnwọn, ẹ i ya ya rrie ova o, owọnwọn gha tie ẹre. Ẹ i ya ya rrie ova o. Eo, Sunday, I dere I do display ihuan erha mwẹ na. Ọ ma ghi gie uwa miẹn ọvbehe o. Wa dẹrẹ egbe miẹn ọvbehe o. A ke miẹn problem o. Afianma, ọ ma ghi gie uwa miẹn ọvbehe o. Asua kha vbe ọbo, asua kha vbe ọbo. Ẹdẹrriọ ọbo nọ wẹ o. Ẹdẹ ne u gbe kan kobẹ, ẹ ọbo nọ wẹ o. Ẹdẹ ne u gbe kan kobẹ, ẹdẹrriọ kobẹ nọ wẹ o. Asua kha vbe ọbo, asua kha vbe ọbo. Asua kha vbe ọbo, sa wọ na mẹ, asua kha vbe ọbo. Ẹbẹ. Ọmọzuọ ne u ho ohua vbe agbọn ne u sẹ uhunmwu, ne I nọ gba wa gbe vbe agbọn, ne ọ viọ na gbe vbe agbọn, ne u de vbe ẹwa ne u salọ a. Vbene irẹn ọghe vbe imẹ, vbene ọ ru ne ọmọ ẹre gie sẹ, ne ọ ku dia agbọn ya. Rhunmwuda ọ gae, ọ na wẹ ne irẹn sinmwi ye agbọn, igho vbe ya zẹ yọ. Uwẹ te wẹ ma vbe a do ladian vbene uwẹ ya zuọ. Emwa ne uwẹ ma rẹn dia, ọ ye wa donate nuẹn nẹ. Ne u ya ru fo wa ẹre vbe social media. You think my father is that kind of person? Ne ọ do ru iyobọ ne ọ ma, ọ do ladian vbe social media, ọ do ya si huan. Ghe emwa ne irẹn ru iyobọ na, irẹn vbe irẹn ru iyobọ ne ọmọ ẹre gie, vbe ọ gha khuọnmwi, emwi irẹn te ru iyobọ, emwi irẹn zẹ igho nẹ, vbe ọ khuọnmwi. You think my father is like that? Wẹ a wa ladian, u do a proud, u wẹ zinc ne ọmwa. Ẹ igho wẹ ọ ya wẹ, emwa donate igho, emwa ne ọ họn agbọn to vbene isi uwa, ọ donate igho ne a ya ru emwi na ni. Wẹ wa ladian, u do a gbe fọfọ. U do a gbe sẹsẹsẹ, u do a ye obọ gbe wẹ, ne emianmwẹ u do a na gbuẹ vbe agbọn, ne emianmwẹ wẹ gbuẹ. Emianmwẹ udu na ọ de yu, ọ de yu, ọ de yu ẹwẹ. Ẹbọ zọ wẹ to. Nonsense. Ibiẹka kẹkẹ. My people, ẹdẹ Sunday a do display. Mẹ i wa zẹ egbe vbe ẹdẹ Sunday Osanobua. Do gbe iwinna mwẹ. Do viọ ẹgbe uwa hia. Uwa fu uhunmwu. Iwan kobẹ vbe de fua, ẹ de fua. Iwan ya ne ọ ka su ya fẹfẹfẹ, ghe ya, ehia vbe egbe ma, ẹdẹdẹgbe. Ehia vbe egbe ma. Wa gha dee ghe ẹbọ zọ eto, ẹbọ zẹ Frank eto, ẹvbo wa gha dee ghe ẹbọ zọ eto, ẹbọ zọ Abolo, ẹbọ zọ Abolo, Abolo vbiẹ vbiẹ, ẹbọ izẹ de yuọ, de yuọ, de u na tobọ ya khiokhi eto, erriọ ye. Erha ne ọ ya si huan. Ọ wẹ ne ọ mu yan irẹn nọkhọ. La wo wo guẹ rinmwian ivbi ekhue. Emwi ọ khian gha ye o, ne ọmwa ne ọ kpokpo mẹ wan o. Ne ọ mu yan erha mwẹ nọkhọ o, wa ya khian guẹ rinmwian ivbi ekhue. Uwẹ te wẹ ihuan ni, aba wa suẹ kẹkan. U mẹ wan nọ. Ihuan ni nọ so, ẹ ọ sunu vbe egbe na. Ne ọ mu yan kobẹ nọkhọ o, wa ya guẹ rinmwian ivbi ekhue. Emwi ọ khian gha ye o, ne ọmwa ne ọ kpokpo erha mwẹ o. Wa ho, wa vbe agbọn. Ezaza la wẹ gbe. Vbe erha vbe si ihuan na wẹ. Ẹdẹ ne ọ fẹ miẹn, ẹdẹ ne ẹyẹn miẹn ofiotọ ẹre, ọ ke miẹn problem, uwẹ te wẹ ihuan kẹkan wa nọ. Ighẹ ta wa suẹ kua ẹkan, wẹ mẹ ghi ihuan ni a do a de uhunmwu wẹ. Uwẹ ghi gbe defense, u ma i do tie justice for, ne iran tie ẹghẹ ọmọ ege. Justice for ọmọ ege. Justice. I na ghẹ ye ẹvbo wẹ emwi, I na wẹ ọna, wẹ. Wẹ. Wẹ ne ọ ye ekhue la owa ban. Wẹ ne emwi etẹn a rhuan banbanna, wẹ ne emwi a degbe wẹ. U na ghe oghe ta, vbe I ka ladian na tama wẹ, emwi a degbe wẹ kene u vbiẹ na, ẹ ye evba. Iye, I na wẹ ghẹ ye evba ghẹ ma, Osanobua. Ọvbokhan ghẹ yo. A wẹ fian ya rhan mwẹ. Yẹ vbe u ya rhan mwẹ nian, u ya rhan mwẹ Abolo, u ya rhan mwẹ bọlọ owa, wa hoho a. Abọ fi ẹkun ya lele immigrant ne ọ ma ma. I wa wẹ vbe ẹvbo ebo evie, ma ya ẹvbo ebo, ma ya ke vbene. Ihu uwẹ ne uwẹ ne ọ do vba wẹ ẹvbo ebo, ya ghe ya mwẹ ebe nẹ, wa kiọkiọ vba, wa zuọ, wa fi scooter, uwu huan agbọn ye. Mẹ ma tama uwẹ ẹmwẹ erha imẹ na ova wẹ, wẹ ma guan emwa na tie erha imẹ. Akobẹdo ya. Uwẹ te wa kobẹdo ya na tie, ọ ghe ukpunu nọ. Ivbiẹka. Mommy Dominic, Blessed Dominic. Mommy Princess Lee Morgan Agbọnsi. Wa gu mwẹ tama ọvbokhan na wẹ ọ sunu wu. Ọ sẹ obọ vbe okhian ya kho. Ọvbokhan. Ẹvẹ miẹn mwẹ, uwu ọvẹ. A wẹ gha yo gha ziza, ọlọghọ gbe, ọvbokhan ye okuo degbe gha ziza, ọlọghọ o. A wẹ gha yo, Frankie, sa ye mwẹ ne ovbi iyeke ẹtin, ọlọghọ gbe, ọvbokhan ye okuo degbe gha ziza, ọlọghọ o. Wa sẹ uhunmwu. Vbe uwẹ ladian vbe nodẹ? Wẹ ma do a kiọkiọ. My people, mẹ ọ ka vbe ta wẹ justice for ọmọ ege o. Ighẹ ọmwa ne ọ gbe ọmọ ege, ẹyin ọ ghi gbe o. Iran wa patẹtis bi ọkpọ ọmọ ege. Wẹ ne ọ fi ọgọlọ ẹdin na, wa hoho. I na ghe wẹ vbe emwi na giẹgiẹ na wẹ ọvbokhan na. Ọvbokhan rẹ emwi ye ukpọn. I na wẹ ghe a sẹ omigue ya guẹ ghe na ghi ye ne a ghẹ ọvẹ gbuẹ nẹ. Ya ghe nene ọvbokhan ne ọ do tie wẹ ne ọ hua ne ọ sẹ uhunmwu. Ọ ghi rẹn wẹ te ọ ghi rinmwian, ọ ye uwẹ kpọlọ iguẹ vbe odọ. Uwa ya sẹ uhunmwu. Ọ te wẹ irẹn wa ladian do ye obọ ya viọ obọ. Ah, almost emwi nọ da ẹse almost owiẹ ye, ọ vbia ne ọ ru na. Wẹ ne ọ rre ọghẹ, ovbi iyeke ẹtin wa sẹ uhunmwu. Ya ghe vbe ẹbọ zuọ ẹto nian na. Uwẹ te obọ kẹkan wẹ ya zẹ Abolo ẹre na. Wẹ ye gbe to dẹ. A te uwẹ te sẹ te uwẹ a ye uhunmwu zẹdi. Uwẹ te wẹ obọ kẹkan, wẹ ma uwẹ wegbe. Uwẹ te wẹ obọ kẹkan wẹ ya zẹ Abolo. Ẹ obọ ẹkan. Ọ na miẹn nẹ. Wa hoho a. Ọ viẹ. Wa do ghe vbe ẹbọ zẹ Frankie eto, ghe ẹbọ zẹ eto. Wa do ghe vbe ẹbọ zẹ eto. Ẹghẹ ima na wan dee, ọ mwẹ 10 10 ne ima gha gbe. Mẹ wẹ, 1 1 ti kpakpa, 2 2 sali kpokuta, 3 ẹbọ zẹ eto. Ẹ ti mẹ do saga wẹ I do gie ọ. Ẹghẹ na tama wẹ vbe obọ ye eke ne u vbiẹ na, odẹ ne u vbiẹ na rre egbe. Uhunmwu ya ta ẹvbo oghe nọ. Ọzabolo, a uwẹ wẹ ya ya Ọzabolo. Ẹbọ zẹ eto. Ne ogun gbe avbe koko mwẹ yọ wẹ. Ẹghẹ ne evba mwẹ si iwan na, wa na ghe joke nọ, do danmwẹ iwan na, a danmwẹ yọ. Danmwẹ yọ na. Usu hu. Imọ na, iye ẹdẹ mu ẹre ye na na. Danmwẹ iwan na ne evba mwẹ so, evba mwẹ ne ọ ma vbe agbọn. A ko bẹghe do ya ya yo. I na wa wa zẹ kiọkiọ vba ni, evba mwẹ nian. Ọ ya ku vbe bẹ mẹ vbe asọn nẹ. Wa zu ọvba. Justice wa bọ vbe gie na wẹ 10 years ivbi enu ya tae. Wo gelebt wird, entstehen Wẹ wa ẹwẹ ne baba na. Deswegen nutze ich Linoleum Wa ho wa. Ne ma tama uwẹ wẹ a de yu wẹ to a ho wa. Chemische Reinheit und lang anhaltende Wẹ wa ẹwẹ baba na. Linoleum Waschmittel. A ma wa yan. A ma ye ra wa fi ku. U fi ku yi a wẹ ya ni do a tie wẹ ne ẹbọ ma de yan wa. Sokpan ẹbọ de yu wọ hun. Wa ho ho. Ọgọ wo ti ku na. Iye dẹ mu ẹre ye speaker. Iye wa ko ye phone kpẹre. Share the video, please. My papa wey be oga. Akobẹ ne evba mwẹ ne ọga. Akobẹ ne ya yo. Mẹ ma mwẹ godfather dẹ. Mẹ ke do ya Akobẹ zẹ ra wẹ mẹ wẹ imẹ ghe tọ ẹnẹ. A ho wa vbe agbọn. Iwan na ne emwi mẹ su, imẹ da la wa ban. Ya wẹ ne I mu ẹre ye speaker na, ẹdẹ mu gbe gu mẹ wa ko kpẹ vbe phone wan na. Sisẹ ẹ ti ladian vbe, I wa a blank video imẹ do gie uwẹ. I do tama agbọn ẹbọ zẹ eto. Ugbe, ugbe zẹ wẹ to. Wẹ wa ẹwẹ vbe justice nẹ. Iye mwẹ justice wẹ wa ye gbẹdẹ va ya gbe nọ, wa ẹwẹ vbọ nẹ. Wa sun wa ẹwẹ vbọ. I vba bu uwu vbe bẹbiẹ, ọ fi ẹkun ya lele uẹ. A gbe ike na wọlọ. Ovbi ekia. Ivie o, breaking news, ovbi igbo Olive Ivie. Ovbi igbo Isevie he na new thing. Wa ho wa. Ama ne uwẹ wa ta ni uwẹ kiọkiọ. Davẹ. Erha rẹ gbe o. A da mwẹ ihuan erha mwẹ. Ihuan na ọ mwẹ meaning. Eya ni dua eya. Eya ni dua ma miẹn adian vbe na. Ne ọ ka dua Osanobua ghi rẹn vbene ọ ghi khian vbe na. Ọ ma i fi ẹghẹ kun nẹ vbe evbare. Uwa ya de ye ẹkua. Akobẹ ne ọvbokhan ye oya na wan mẹ wa ya lovbiẹ o. Iran ya ni ka try nonsense na. I na vbe wọn nian, eke ne uwa vbe na ma emwi mẹ, emwi ne uwa miẹn vbọ, uwa sun uwu, wẹ nọ siẹ. Ẹ i emwi rhọkpa, sokpan ọmwa ne agbọn ya love nọ, azẹn love ẹre, oso love ẹre. Emwi mẹ Akobẹ, emwa wa rrọọ ne ọ wa tin nẹ yin, ma dẹdẹ, ọ ma rẹn iran, ọ ma kere iran kere, ọ ma rẹn emwi iran dẹ, ọ ma rẹn bẹghe iran vbe odẹ, iran wa tin nẹ yẹghẹ, e France ọghẹ. Ọmwa azẹn vbe France, ọmwa ozo vbe France, ọmwa ẹrinmwi vbe France, ọmwa ọvia vbe France. Avbe ọvia ne ọ wa fian nẹ, ọmwa iran ya vbe France, ọmwa iran vbe lovers. Olokun, ọmwa iran ya vbe lovers, ọmwa iran vbe mọ. Ivbi amẹ hia, ọ mwẹ ya vbe lovers, ọ mwẹ ya vbe emọ. Ẹ wẹ a ya gbe kan. U ma gele emwi ne u ya vbiẹ obọ yi. Ọvbokhan ma ru emwi ne ọ yọ ẹdẹ, ọ na ya ovbi ọwẹ. Epa u lele fe nọ, ne ọ ru ẹvbo. Dọmọ baba, Osanobua deba wẹ pa. Wẹ ma na ghi ye na ghẹ, ẹbọ zẹ Frank eto. Emwi wẹ imẹ do ta. Mẹ sẹ wa ba, I na wẹ ni da mẹ wẹ, Eddie Murphy ka te nọ, ka te nọ sọda, a ma mu ẹbọ gbe. Irẹn na mianmian wẹ iye ekhue, ẹ i kalẹ. Irẹn na mianmian wẹ ta kpalẹ iyan, a na vọ ọghẹdẹ. A kpalẹ iyan, a kpalẹ ọghẹdẹ. A kpalẹ iyan na vọ ọghẹdẹ. A vọ ọghẹdẹ, a kpalọ, a vọ iyan, a kpalọ ọghẹdẹ. Ẹ i ye ekhue, ẹ i kalẹ. Wẹ na wẹ vbe odẹ, Eddie Murphy ka wẹ, erhunmwu ọkpa ma rre, ebo ma rre, wẹ ma ebo ne ọ rre vbe uwu egbe. Eddie Murphy, ko yọ, wa tọ. Sokpan mẹ, I wa mwẹ forgive ya, I will never, never, I wa. Kọ, wẹ na fi wẹ Eddie Murphy ka ta, ebo ede. Wẹ na wia vbe do vbiẹ obọ yọ, ẹ ya vbiẹ obọ yọ. Mẹ ma tama uwẹ emwi na, u da wa suẹn kiọkiọ, u da zua. Iwẹ emwi na na, u gha vbiẹ obọ yọ, a gia wẹ ukua. Ighẹ te ọ zuẹ to, wẹ te wo ghe bẹta. Wẹ te wa ru wẹ wẹ ya vbiẹ Bobby Salu vbe ẹdẹ, u na ya zabolo. Ẹ a ho wẹ. A ho sẹ, ẹ i yan ya khian ima, a ho sẹ ikpivbi ya lẹdin. Ẹbọ na mu gbe uwẹ, wẹ rẹn ke ne ẹbọ ni ya ke dee. Ẹbọ Yoruba, ẹbọ Ghana, ẹbọ Obo, ẹbọ Esan, ẹbọ Hausa, ẹbọ Igbo, ẹbọ Uhe, ẹbọ Ekia, ẹbọ Ekia. Ọ vbe mwẹ mu ẹbọ gbuẹ. Ọmwa ne egbe ma khọ mu ẹbọ gbuẹ, ne egbe ma ra ya mu ẹbọ gbuẹ, ne ọkpọdọ mu ẹbọ gbuẹ. Ne ọ ma rhie evbare ne ẹdẹ ya gbe si, eya mu ẹbọ gbuẹ, wẹ te u wia lọ efe. U ma ghe ya zọ wẹ to gha vbe body ya. He has never, no, he never expected it to turn out like this for him. Again, ọ do a tie wẹ, ne u gha ta wẹ justice. Omoregie family, call me. Justice for Omoregie. Ya ghe ọnii ovbi return. Ọ sẹ wa ye uwẹ irẹn ghi rinmwian, ọ ghi lẹ gbegbe, ne ọ sẹ uhunmwu gu uwẹ. Epa, irẹn wẹ pa ulelefe. Ẹbọ zẹ Frank eto wẹ ma na ye si. Mummy Blessed Dominion, irẹn wẹ ye. Wẹ ma rẹn ọnii a wẹ ẹbọ zẹ Frank. Ota Hausa na mu ọvbehe gbe vbe na. Ne ọ da mwẹ Frankie, ihuan na, ẹ te ma mwẹ wa vbiẹ evba ẹvun ẹko. Wẹ tọ wa, ọba wa vbiẹ, ọba wa kuọ na si ihuan na, ihuan evba mwẹ ya ya mwẹ mini. U danmwẹ ihuan na. Danmwẹ ihuan na, danmwẹ ọ. Rhunmwuda te irẹn ghẹ tu khian ọ. Rhunmwuda u ye uzua. Ikinegbe agbo yi. Vbene agbo yi vbe ikinegbe, emwi ẹbọ vbe gbo yi dide ivbi. Iye, ogie, isẹtin gie, I na wọn ni wẹ, I na wẹ, eo, I na tie wẹ. Fi egbe wẹ vbiẹ egbe, Frank ne ọmọ zuọ. Fi egbe wẹ vbiẹ egbe. Fi egbe wẹ vbiẹ egbe, ke ne u vbiẹ na ghe ọ gha gbe ohọ. Ẹbibi ya sẹ. Ọmwa ne ọ fi ukpẹ Jacob ne erha mwẹ, otọ na mu mẹ. Uwẹ i bọbọ unu. Uwẹ ghi te, Eddie Murphy na wẹ, vbọzẹ a ma na ya mu ebo gbe Eddie Murphy. A na do miẹn wẹ, I do, wẹ na wẹ ne I ye egbe ta Eddie Murphy, ẹ ye wẹ ẹ i kalẹ. Ẹ de ne ọ khọn okpia khọn okhuo. Wẹ i wẹ wẹ ma vbe wa ye egbe ta Eddie Murphy na, ọ na wa salọ yọ uhunmwu. Kpokpo, kpokpo. Pa, pa, pa. Ọ na ye na ghẹ tie. Pa, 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 pa. Du, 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 du. Hey, Frankie. Hey, Justice, wẹ, wẹ vbọ nẹ? Justice Omoregie.